risposto. Ho già montato? Adeso lo mando cusì, dai, te lo mando. Manda el link, no, dopo, dopo, dai, fa dopo, no. Quanto sta? 5 a 1. La potesse vedere. Ma la potesse vedere. Manda, manda. No, oppure tieni questo, veramente. Manca un peso. Tieni sto coso, manca un peso, no? Un po' mi se vede. Ciò, sto a vedere. Speta. Cusì ben, no poso, no poso meter la rete. Parché no me se alonga el pie, no xe? Più questo no fa. Vabè. Varda che roba, porco Dio. Quanto sta, varda. Oh, sponsor. Sì, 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 no, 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 sì, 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 quello spigolo là, no. tochi, i tochi, i tochi. I tochi, i tochi. È solo perché è gentile, è solo perché è gentile, è una cortesia, no? No, un sorrisetto. No, no, meglio io. Tornato, tornato. Su, come si chiama, Filippo, il programma questo che uso? Il programma che uso per le dirette. Come si chiama per fare... Programma per? Per le dirette. Come si chiama quello che... Ah, quello che tipo se fa i piedi. OnlyFans. OnlyFans. Io lo uso per fare slide. Sì. Come toccare fare i viaggi. Hai capito perché sono stato tutte quelle ore? Ma è complicato fare una slide per forza. C'era quella col piede, c'era quella col... c'era quella. Spycam è l'applicazione. Quando c'è lo spazio su YouTube, dopo rimane su YouTube. C'è quelle partite, ti ricordi che hanno fatto quel torneo? Sì, sono avanti. Non so per quanto rimane. Se lo vuole vestire rosso. Mochi, Mochi.